Minutsit 20 kingulliit pissangalissagunaqisut aallartinnissaat utaqqiinnalerparput. Tunguusanik atortut N-85-ip Narsaminngaanneersup aamma uani unamminermi Qaqortunik ateqarlutik unammisut T-41 Aasianninngaanneersut unamminerat malinnaaffigivarput. Uani unamminermi ajugaasut semifinalimut angunnissamut periarfissagissaartorujussuanngortussaapput. Allaat oqaatigineqarsinnaalluni uani unamminermi ajugaaneq tassa N-85-ip semifinalimut angussutigisinnaagaa pointitigut inissisimaneq. Taamaakkami T-41 maanna målinik marlunnik siuaqqasoq ajugaassagaluarpat aqagu unamminerit naammassinissaat utaqqeqqaarlugu aatsaat inissikkumaarpoq kikkut semifinalimi unammisuujumaarnissaat. Taamatut inissittoqassappat ulloq N-85-imut aqagu imaannaasussaanngilaq. Tassami arsartissanngillat N-85-ikkut allat arsarneri qanoq naammassinersut aatsaat najoqqutaraluit paasisinnaajumaaramikkit semifinalimut angunnerlutik imaluunniit nummer 5 imaluunniit syvanngorniunnermi unammisussanngorumaarnerlutik. T-41 målmandi aamma takusinnaavara allagisertoq Simon Thorleifsen. Målinik aamma taanna paarsillaqqippoq. Aap. Unammineq aallartippoq. Sukasimaarfigiunarpasippoq. Taanna sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Simon Thorleifsen isertitseraluarpoq aamma målit toqaraluarpai isimmitaata. Målit saannguannaat periarfissaq. Taannali Angititaq Motzfeldtip asseqqarluinnarpaa aajuna. Aamma maannamut marloriarluni isertitsisuusoq Lars Ole Olsen unammineq aallarteqqitsiaannartoq periarfissarseqqilluaraluarpoq. Aamma teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Tunniuteriagaq iluatsinneqanngimmat sinaaniit T-41 arsamik aallartitsivoq. Nikku Mathiassenip Aputsiaq Andersenimut tunniutereerpaa. Teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq, suli målimiittuusoq Simon Thorleifsen siuaqataaqqavoq. Arsaq isinngikkaluarpalluunniit målip tungaanut isimmitaa utersaartoq iligisaanit periarfissarsissutaasinnaavoq. Pakasarlugu Nikku Mathiassenip Narsarmioq arsaangajavippaa. Aajunalu Angititaq Motzfeldtip niaqommikkaluarpaa kisiannili arsap siulliuniuffiginerani målimiittuusumik qerneqarluni tununngangamiuk sillimaffigiuminaakkami. Taamatut qanoq pisoqarsinnaanera taamaattumik pukusuni tigummitsiarpaa. Aamma dommeri qanoq pisoqarsimaneranik oqaluuppaa. Dommerit kiataasa assinganik qalipaatilimmik Simon Thorleifsen kiateqarmat aaqqanngitsumik tungujortoqaamasumik qalipaatilimmik atigissinneqarpoq. Lars Ole Olsenimit tunniunneqartoq. Periarfikitsup iluaniikkami. Inissakingajalluni. Knuup Isaksen. Una frisparkinngootingajappaa aamma unikaallarpat imaassinnaavoq dommeri siggartoq. Ja. Aamma tamanna siggassutigineqarpoq. Naalliingajanneq frisparkiusimasinnaasutut nalilerneqarpoq. Mumereernermi N-85-ip frisparkertitsinera siulleq. Imaluunniit frisparkiusinnaagaluartumik iliuuseqarnera siulleq. Aamma T-41. Uani arsaq tallimik attorneqarmat frisparkertitsippoq. Inasumiiffiit aamma ulorianarpoq. Ilaanni tassanngaanniit tassunga assingusumi inissisimasumit Nuka Mark Nielsen. Aap. Muminnissaq sioqqullugu isertitsivoq. Allartigassanik sumiinnersoq. Allarteriartortup paasinngitsoorpaa. Aamma pisariaqarsimagunanngilaq. Knuup Isaksen. Toqqaannaq isertitseriassagunarpoq. Takanna Brian Egede piareerpoq. Mikku Mathiassen siumooriagaa. Suu. Illersorniangaatsiarniarnerlutik T-41-miut massakkut mumereernermi. Taanna mianersorfissartaqarsinnaavoq. Illersorniangaatsiarlutik inissisimaneranni N-85 ataatsimik isertitseqqissappat una målinik marlunnik siuaqqaneq qajannarsisinnaagami. Aamma nukkaatigisussaagamikku N-85-ikkut taamatut målimik ataatsimik. Taamaassaaq. Isertitsinertik siullerpaamik aamma peqiallaatigigaat. Suu. Kisianni tassa amerlanerunngorlutik uani saassussiniarsarisaqattaaleqqapput. Aamma arsap kaavisisinnaanissaa eqqarsaatigalugu. Periarfissarsitigigaluarpaat. Søren Christiansen isertitseriaraluarmat. Uteeqqap arsaanngumeriutigalugu sisoorluni arpatassiissutigeriaraluarpaa sakkortunaarlugulu. Uani arsap siulliuniuffiginerani taasoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Taamaalilluni T-41 aappassaa frisparkertitsivoq mumereernermi. Uani aamma maluginiagassaa målmandip tassa piiginnarpoq soorlu. Iserniaannarpasimmat arsaq. Aap. Attorneqaqqaartariaqarami aamma taanna arsaq. Taamatut miloriutaq. Minik Amundsen periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Uani Johannes Stock arsamik tigummisunngorpoq. Aana suli. Torrallangajaavillugu. Iluatsingajappaat. Appakaanniarnertik. N-85 suli periarfissarsiorpoq. Nuka Mark Nielsen. Martin Jacobsenimut tunniuteriarakku iluatsinnagu. Aajuna isertitsiffigineqarnissaanut periarfissannguutigigaluarpoq. Arsaq piiutigalugu siumornermi torrallavillugu ilaanni tunigaluarpaa Johannes Storch. Johannes Storchimoorlugu Simon Thorleifsen. Nipaarukkallaarput, nippattoqaqqiliivippoq. Simon Thorleifsen. Takuangaatsiaq. Nuka Mark Nielsen. Aamma arsarluarpoq N-85-ermiuni. Suu. Teqeqquaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq Martin Sikimsen. Takanna piareerpoq. Martip angititaq Motzfeldt tuneriarniarunaraluarpaa. Aap. Aputsiaq Andersen. Suli minutsit 15 sekundit 30 ingerlasussaapput. N-85 taama arsamik siumukaassiniarusutsigisoq eqqarsaatigissagaanni piffissaq suli sivisuvoq. Aap, suu. Narsarmiuni illersuisut, Aasianmiunillu illersuisut nipituneqqusaatiginnaleqqapput. Aap. Tassami unammineq imatut inissisimatillugu T-41 pingasunik pointinnissaginnaaguni semifinalimut angunnissaminut periarfissanittussaavoq. Aap. Suli tamanna qulakkeerneqanngilaq. Minutsit 15-ingajaat piffissaq sivisuvoq suli. Kisianni T-41 eqqissiallaatigisinnaassaqaa arsaq iserteqqissinnaaguniuk. Aputsiaq Andersen isertitseriarpoq målit. Saneqqutilaarlugit alloqillinneqarsimavorli aamma. Aajuna periarfissarujussuaq takkukkaluarpoq Søren Christiansenimut. Nikku taakani illuatungaani kisimiivikkami assersorneqarami. Qeqqanut tunniuteriakkit iluatsingajavippaa. Aamma målitoqarsuarpaa taava Søren Christiansen isertitsilluni. Taamaalilluni soorunami nuannaarutigineqaqaaq T-41-minngaanniit målit nikingassutaasut pingasunngortinneqarmata. Aputsiaq Andersen målitoqarsuarlugit isertitseriartoq utersaarnera Søren Christiansenip isertippaa. Pulje 2-mi kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaat eqqarsaatigalugu aqagu unnukkut arfineq-pingasunut aallartittumik unamminerup naammassinissaa tikillugu pissangatitaanngujoorpugut. Suli tamanna qularnaassinngilaq. iluatsingajappat. Suu, Lars Ole Olsen. Målip tungaanut arsamik aallarussinissaminut periarfissarsilluarluni aajuna Simon Thorleifsenip aamma siulliuffigivaa. Aamma misileqqippaat tamatumuuna toraarsinerliornerusumik. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Brian Egede arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngimmat. Una siulliuffigissavaa. Kanuuteeqqap qaangeriarsinnaavaa, sulimi aninngitsoq aamma angumerigaluarpaa. Arsap assakaanera pissutigalugu N-85 arsamik aallartitissanngortinneqarpoq. Pissanganarsinnaavoq makittarissaat natermut iligaanneq qanoq. Arsaq ilineqarlunilu ilaannikkut allalaartarami. Suu. Aajuna periarfissaq Nuka Mark Nielsen isertitseqqippoq. N-85 pingasoraartillugu sulilu minutsit 13-it minulaarlugit piffissaq ingerlasussaasoq, målit nikiassutaasut marluk suli N-85 semifinalimut angumersisinnaavoq. Iserteriarluaraluarpaa, unali Malersoq Frederiksenip asserluarpaa, assorujussuaq målit toqqarluaraluarpaa Aggu Jeremiassenip. Aggu Jens Jeremiassenip. Aammalumi isertillugu. Takkaak isimmilluarpaa assut. Aggu Jens Jeremiassen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. T-41 arfinileraartillugu. Nuka Mark Nielsen. Tunniusseriarnermini iluatsitsinngitsoq kisianni sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Nuno Brandt takanna piareerpoq. Flens Frederik Petersen isertitseriarnissaminut aatsaannguaq periarfissarsingajappok. Malersup assut unammisamik måliisassaannut tunniuttagai toraarsilluartarput amerlanertigut. Teqeqquaniit. N-85 arsamik aallartitsissaaq. Johannes Stock tassa kiinnamigut attoqillatsikkami arsamik. Taamalu sakkortoq. Aajuna illuatungaani periarfissaq. Una unammineq aamma pisoqarfiulaaginnaavippoq. Suu. Unammineq. Ai, ala. Aallariarnialersoq aamma nusutsiarneqaraluarpoq, qanoq pisoqarsimanera aallaavigalugu frisparkiusinnaasimagaluartutut nalilerneqarsinnaasumik. Aana iserteriagaq. Målimi Simon Thorleifsen. Ilumoorpaa. Suli minutsit 11 sinnerlugit piffissaq sivisuvoq. Aap. Suli allanngortoqarsinnaaqaaq. Petersen Frederiksen uani eqqissilluinnarluni sassarterluarpoq. Aallarsallaraangami sukkasaqaat. Ilaana. Sinilluarniarunarput. Ungasissuseqartussamut pisoqaqqaartussaavoq kisianni aamma aallartitseriaanissaq kingaallassarlugu una iliuusaagami taamaattumik mianersoqqussunngitsoq akiinninnermi kinguneqarpoq. Kunuuteeraq pilertortumik aallartitsipallanniaraluarami. Unamminerup sinnera mianersortariaqassaaq taavalu aamma aqagu unamminermi. Suu. Aajuna Søren Christiansen isertitseqqippoq. T-41 arfineq-marloraartillugu. Taamatut ingerlaannassappata taava tassa unamminerup kingulliup aqagu naammassinissaa pissangatigeqqaartussanngorpasipparput allanngueriasaartoqanngippat aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut T-41 I-69-ilu unammissagamik. Taava tassa T-41 arfinilinnik pointeqalissaaq. Taavali aamma ullumi I-69 UB-83-imut 9-7-imik ajugaanikuulluni pingasunik pointeqarpoq. Aqagu I-69 T-41-mut ajugaariataassagaluarpat una unammineq naammassippat T-41 ajugaasuusoq. Iligiit pingasut tamarmik arfinilinnik pointeqalerlutik inissaqatarsinnaapput. Taavalu. Aana Kunuuteeraq Isaksen. Indbyrdes atorsinnaanagu uani. Suu. Pingasuullutik imminnut nerigamik isaasalerlula. Suu. Taava målit apeqqutaasussanngussapput tassani. Taamaattumik malittarisassat aallaavigalugit I-69 suli periarfissaqariataarsinnaavoq semifinalimut anngunnissaminut. Suu. Kisiannili målit isertinneqartut isertullu qanoq inissisimanerat apeqqutaaqataalerumaarpoq. Aqagu aallarteqqikkutta aammalu aqagu aallakaatitsinitta ingerlanerani malittarisassat uani unammersuarnermi najoqqutarineqartut qanoq ittuunersut paasiniarluareerutsigit aqagu aallakaatitsinitsinni oqaatigillattaajumaarparput tamanna qanoq inissittoqarumaarnersoq aqagu I-69 T-41-mut ajugaariataassagaluarpat. Angititaq isersimavallaanngilaq mumereernermi. minutsit takanna aamma T-41-miut arsartuat Aggu Jens Jeremiassen. Qilusoorpoq, immaqa ilungersorujussuarsimanerup kinguneranik. Taamaassimariaannaavoq aallarsartaqattaaginnaavikkamik aamma. Suu. Kisianni isersimaannarniarpasippoq. Tappikugami pigami aamma arsamik kissaateqalereerluni. Aap. Narsarmiut kingulliullutik arsaq attorsimammassuk. Aatsaannguaq qilusoorsorisaq Aggu Jens Jeremiassen arsamik tigusisuinnaavoq takanna. Maannakkut aamma N-85 powerplay misilippaa, målimiittuusinnaalluni tassani misiliisariaqaramik. Aap. Malersoq anisillugu. Målimiittuutigisinnaasumik isersimatitsillutik misiliipput. Sulimi angumersisinnaapput, suli minutsit 10. Suu. Minulaarfiit piffissaavoq. Sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Una aaqqanngitsup iluaniikkami normua kinerpiaanersoq kingusinnerusukkut paasisinnaassagunarsuarput. Taannaanngilaq, 33 una. Aap, Michael Møller uatsiarpoq, aap. Minut illersorusaarnissaq sivisoriaannaavoq T-41-mut, suli minutsit qulingiluat sinnerlugit ingerlasussaapput unamminerup naammassinissaanut. Uani mianersoqqussummik nittaavigineqarami N-85 arsartut ilaat paarlatsissamaat takoruaniittoq. Taamaalilluni naluara arsaq periarsimanera. Nummer 10. Mianersoqqussummik nittaavigineqarsimavoq. Nuka Mark Nielsen isertitseriaraluarpoq. Sakkortunngitsumilli arsaq aallarutipileraluarpaa tassut. Aajuna suli periarfissaq nutaaq. Simon Thorleifsenili piareersimavoq. Minik Amundsen periarfissarsilluaraluarpoq immaqa aalajangiisuusimasinnaasumik T-41-mi isertitsisuunissaminut. Kukkutillugillu T-41-miut nipitaliisarput, aap, kisianni illersorniarnermiittorujussuupput, taamaattoq periarfissat takkuttut uani unamminermi T-41 atorluarneruai, N-85 periarfissaqallattaalluaraluarpoq aamma. Nuka Mark Nielsen. Maannakkut Arsamik ingerlassivoq. Ingerlatsitaq Motzfeldt aamma isersimaqataavoq. Jan Inuk Nielsen nummer 7 aamma isersimaqataalluni. Maannakkullu arsamik tigusilluni. Arsaq ulorianartumik piipallaannarpaat. Sulili minutsit arfineq-marluk sekundit 34-rujuit. Piffissaq ingerlasussaavoq. Ajornavinngilaq. Kisiannili pinngitsoorani piaartumik måli qanillissutaasoq N-85 isertittariaqarpaa, unammineq pissanganarneruleqqissappat. Nuka Mark Nielsen. Appaqataasoqanngilarli. Søren Christiansen tunniusseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Anuutiaq Isaksen. Aputsiaq Andersenip arsaq peerpaa. Arsarluarpoq assut Aputsiaq iligiinni. Qitiuvoq assut. Takanna dommerilu oqaloqatigeeqqaalaarput Knuutiaq Isaksen aamma Hans Miki Geisler. Tassa naammagittaalliorlattaagami Knuutiaq. Naap. Takanna oqaluuppasippaa naammagittaalliornerussappat mianersoqqussummik nittaavigisinnaallugu. Kisianni aamma ajunngilaq arsartoq dommerilu taamatut oqaloqatigiippata mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik kinguneqanngikkaluartumik. Imatut oqarfigineqarsinnaajunnaarnatik aavissinnaat. Ilaatigut takusarnikuugatsigit. Takusarnikuugatsigit oqatsiartut. Aap. Kinguneqartitsiffigineqartut. Aatsaannguaq pisoq oqaloqatigiinnikkut qaangerneqarpoq. Tassa taanna ajunngilluinnarpoq uanga isumaga malillugu. Isummersortoqarsinnaatillugu aamma. Ilaana taavalu aamma suna tunngaviunersoq. Suu. Issuiarluaannarlugu. Minutsit arfineq-marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Una ilumut ajassinerunarpoq. Arsaq siulliuniuffigalugu imminnut timimikkut attoqattaapput. Akikippoq, taama oqarluaannarsinnaagunarpugut. Suu. Frisparkitut nalilerneqarnera. Hvad er det for noget? Kisianni tassa sumiiffik T-41-mut ajunngilluinnartoq isertitsinissaq. Målit napasuat eqquinnarlugu attoqqassanneqarsimasoq dommeri nalilivoq aamma. N-85-imut nukissalaarnartumik imisseqqagunarpoq una dommeri. Tassami. Aamma taamatut ila angummanniarnerminni. Suu. Ilumersortillugit. Iluaa tujuluara arlaalluni eqqorneqarsimammata. Aap. Uu, takunngisatsinnik takusaqarsimanersoq. Kisianni dommeri qanorluunniit immaqa nalorninarsinnaasumik naliliillattaarnera pineqaraluarpat periarfissat takkussortut atorluarneqarnerat najoqqutaangutsigu T-41 tassa siuaqqanera taanna inissaminiittutut oqaatigisariaqarpoq. Aamma aalajangerneq. Aap. Uanngaanniit isigeqqissaarpara. T-41 anisikkaat. Hvad er det, du kan se, vi ikke kan se? Suu, taanna. Isumaqatigiuminaatsunik aalajangillattaarpoq. Aap. Daniel Hansen. Dommeri Qaqortumi najugalik. Daniel Thorleifsen. Aa, imaallu Daniel Elias. Simon Thorleifsen. Katersimaatilerisuugunanngilaq una målmandi. Maanna tarfasinnerusunik suliaqarpoq. Nuka Mark Nielsen isertitseriarpoq målilli uniorlugit. Minutsit tallimat, sekundit 34 amigaataapput. T-41 tassa semifinalimut aamaluumivoq. Aqaguli unammineq aatsaat naammasseqqaarlugu qanoq pisoqarumaarnera paasinarsisussaalluni. T-41 aqagu I-69-imut unammissaaq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Takkuuk Aasiammioq aalupaluttorujuuvoq. Aasiammiunilli illersuisoqarluni. Nippakkiartuaat aamma ajugaasinnaanissartik qanilliartuinnavikkamikku T-41-miut. Ajunngivissumik toqarsisumik Simon Thorleifsen tunniussigaluarpoq. Knud Jakob Isaksen. Asserneqartumassi isertitseriaraluarpoq. Paul Tuuma aamma arlaannik arsartut takusarnikuuarput piallani. Aap. Johannes Stock. Iluatsinnaguli. Team time out. N-85-imit piumasarineqarpoq. Uani. Kisianni taakku kissaatiginikuuaat taamatut team time outertoqartillugu mikrofonimik ikumatitsiffigineqassanatik, taamaattumik T-41-miut oqaloqatigiinnerit tusarnaaginnassavarput. Kæde to-anisapput, kæde ti-isapput. Taava oqaloqatigiinnerit. Time out. Ja. Time out, taava massakkut. 7-3. Ajula, ajula. Takuuk. Hej, hej, hej. Takuuk. Siuarpagut. 7-3. Ulapputissaqanngilagut. Tunuannaqqaneq eqqissillugu tuniorak. Ila. Atagu kæde et oqaluuteqqammerami. Taakkua kæde to anippata uagut oqaluutissuugut. Ila. Ila, hej. Hej. Siuarpagut. Hej, Aasiammiut. Kisianni. Kisianni taanna. Hej, fokus. Tassa uani forsvarimi. Bonjour, bonjour. Ama. Suu aamma immaqa anersaartulaarnissamik aamma ulapilerpallaannginnissamik siunertaqarnerup imatut allannguisoqarnavianngilaq. T-41 arsarnerani. Tassa aamma eqqaavaa soorlu kæde et oqaloqatigivoq anillaqqalaarnermi aamma taava. Suu. Uanngaanniit kæde to oqaloqatigivoq. Nalunaaqutaq aallartinngitsoorneqarami. Unammineq ingerlaqqippoq, minutsit sisamat sekundillu 15 taamaallaat amigaataapput. Arsaq piipallaannarlugu Simon Thorleifsenip. Arsaq ulorianartumik peeraangamikku Talitik qullaannartalerpaat. Aap. T-41-miut. Nuka Mark Nielsen. Unaana minutsit marlussuit matuma siorna eqqartuleraluarlugu aap dommeri paaliagiineri uppinnartortaqallattaasorujussuupput. Taamaattoq periarfissat takkuttut atorluarnerat eqqarsaatigalugu uani unamminermi T-41 periarfissaminik takkuttunik atorluaasarnermigut taamatut inissisimavoq. Aap. Qujanartumik ukua dommerit paaliagiineri uuma unamminerup qanoq naammassiumaarnissaanut sunniuteqarpasinngillat. Suu. Taakku pisuutissallugit aamma immaqa. Suu. Una. Suu. Tunngavissaqarpallaanngilaq taamaallaat periarfissanik. Kisianni tupinnanngilaq oqaasertaliisoqassappat una unammineq naammassippat. Aap. Dommerit tungaannut. Nuka Mark Nielsen. Aputsiaq Andersen ungasianiit, målit uniulaarlugit. Nuka Mark Nielsen, Kunuuteeraq Isaksenimut arsaq apuutingajavippoq. Periarfissanngorpoq, Kunuuteeraq Isaksenip isertippaa. Kunuuteeqqap uani unamminermi isertitaasa aappaat. N-85-ip isertitaasa sisamaat. Minutsit pingasut inulaarlugit målit pingasut. Ajornavinngilaq kisianni. Ajornavinngilaq, suu naligiipput. Kisianni ajornakusoorpoq. Qanoq pisoqarnerani dommeri mianersoqqussummik nittaaviginnittoqarnermik. Naluara. Akeqqami tungaanut. Aajuna aamma iluatsiqqingajalluinnaqqissaarpaa. Aap, unammisani saallugit ila. Aap. Taamatut talini kivikkunigit taanna. Aap. Kinguneqartussaagami. Minutsit marluk sekundit 32. Kunuuteeraq Isaksen. Isertitseriaraluarpoq Simon Thorleifsen. Nikorfalluaannarnermigut assiilluarluni. Periarfissangaatsiaagaluarpoq. Aputsiaq Andersen. Søren Christiansen. Lars Ole Olsen. Aajuna. Mål. Napasuat eqquinnarlugu. Lars Ole Olsen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsigaluinnaqqissaarpoq. Minutsit marluinnaapput. Periarfissaq. Qiimmannguarpoq. Tassalumi T-41 isertitseqqippoq. Nummer 4. Karl Brandt isertitsisoralugu. T-41 ajugaanera naqissuserpaa. Tassa aqagu unnukkut nalunaaqutaq 8-nut aallartittussamik unammineq naammassippat aatsaat paasinarsisussanngorpoq kikkut uani puljeminngaanniit IT-79 peqatigigalugu semifinalimut anngutissanersut. T-41 pingasunik pointinnattussanngorpoq. N-85 pointeqatigilissallugu. Tassa katillugu tamarmik arfininni pointeqalissagami. U-69 aqagu ajugaassappat. Aap, ukua marluk. Suu, marluk taakkua tamarmik arfinilinnik pointeqalissapput. T-41 aqagu naligiinnarneq naammagisinnaavaa I-69-imut. Naagga pinngitsooratigut pingasunik pointinnattariaqarpoq aqagu. Atu, atu, uatsilaaq, uatsilaaq, uatsilaaq. Naamik, aqagu T-41 tassa pointit pingasut pissarsiaruniit pointit arfinillit katillugit pissarsiarisimalissagai. Aap. Taamaattumillu aqagu I-69-imut T-41 naligiinnarneq naammagisinnaavaa. Taamaalilluni toorussaaq. Puljemini. Sinaaniit Knud Isaksen. Arsamik aallartitsisussanngorpoq. Johannes Stock, piukkuuttakkaluarpoq, iserteriaraluarpaami. Aqagu unamminissap tungaanut qasuersaarluarnissaq T-41-mut pingaaruteqartorujussuusussaavoq. Uani unamminermut ippassuit atorpaat. Aamma soqutiginassaaq paasissallugu avannaani anguniunnermi taamatut, T-41-kkut I-69-ilu qanoq målitigut nikingatsigalutik. Suu, aqagu inissinnikuunersut. Paasissutissaateqarnerulluta. Aap. Aallakaatitsinerput nangikkumaarparput aamma ukua arsaattartut kattuffiata soorunami ilisimatitsissutaat taakku najoqqutarisussaagatsigu pingasut pointeqatigiilissappata imminnut ajugaaffigeqattaattut. Aap. Tamatuma qanoq inissisimaffigineqarnissaa qularnaarluarlugu aqagu paasiniareerlugu una aallakaatitsinivut nalunaaqutaq marlunut aallartikkumaarpugut. Aqagu nalunaaqutaq marlunut SAK aamma Nattoralik unammissapput, sisamanut UB-83 aamma IT-79. Aamma semifinalimut anguniunneq pissanganarsinnaaqqisoq Nagdlunguaq aamma Young Guns Futsal nalunaaqutaq arfinermut aqagu unammissapput aamma semifinalimut anguniunnertut taaneqarsinnaasoq T-41 I-69-illu unamminerat aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut piumaarpoq. T-41 ajugaavoq arfineq-pingasoraarluni. Soorunami isumalluartorujussuupput aamma. Suu. I-69-imut. I-69-imi inissisimalluarnerulaaramik. Aap. T-41 semifinalimut aqqutaatuumap kipisinnianngikkuniuk. Imminnut qujaffigereerpata Aputsiaq Anderseniussagunavissoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq. Ilimanaq. Toqqarneqartussaavoq. Kisianni aamma mumereernermi aamma kisianni målit Simon Thorleifsenip paaralluartorujussuugai. Suu. Tassani aamma ilagiit aamma toqqissisimasutut misiginerani taanna isumalerujussuuvoq. Målimiittuusoq naatsorsuutigisinnaasaq isersimammat. Arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqalerpoq. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq T-41-mi nummer 9, Lars Ole Olsen. Aap, aap, Lars Ole aamma isaatitsineq ammaramiuk. Lars Olep isertitat siulliit marluk Lars Olep isertippai. Aap. Aammalu akiuulluaqaluni. Suu. Tassa unammineq taamaasilluni naammassivoq, aqagu nalunaaqutaq marlunut SAK Nattoralillu allarniutigalugit aallakaatitsinivut naikkumaarpagut. Taanna pitinnagu unammersuarnermi malittarisassat KAK-mut paasiniarluarumaarpagut, taamaasilluta aamma nassuiarsinnaajumallugu unamminerit qanoq naammassinerat najoqqutaralugu qanoq pisoqarumaarsinnaanissaa. Aap. Qujanaq ullumikkut unamminerit kingulliit marluk assut. Oqaatigivallalaarsinnaavara uani Kunuuteeraq aappaluttulerneqarmat. Tassa naluara sumi peqquteqarsimanersoq, arlaannik oqaaseqarsimanera immaqa peqqutaasimassaaq taannaanneruna. Aap. Tassa aqagu nalunaaqutaq marlunut aallarteqqikkumaarpugut, ullumikkut unamminerit pissanganaqisut aqqusaareerpagut, aqagu aamma suli pissanganartorsuit aqqusaartussaavugut. Qujanaq ullumikkut malinnaaqataagassi, sinilluakuttoorusi.